County League nigo etimu ya Marani City FC egosora ase eligi ya Kisii County League yagosori bwango iga egosori yabo ya gatano na rimo ase eligi eyio ase baikoru na etimu ya Entanda FC chigori isato ase bosa ase bono bagendererete kweroberi bosio bw'egosori yabo ya Jumapili ase baranyare koba bakogenia etimu ya KRK FC ase abategereri mbabegete emeroberi emeikeranu koenaki buna nkobua bare egosori eyio. Egosori eye twabwate na eya sita, omopira twagete entanda, torenge mobe na omopira twagete omuya, lakini neri emechando meke meke ntobo midi iga aria noo twasaregete ake igo, ntwaebwe ntwanyorete ntokobungwa chigori isato lakini naintwe to next ntobwate omoyo ng'a nkobua tore chigori nonye saba gochia bosio. Nego egosori tobwate next, rituko ria jumapili. Etobwate Marans versus KRK, tobwate erango yogochia goita KRK chigori sita bosa, ntwaeriganeti toko tokonye konyekora tore. Season teri bobe lakini nonye twanyeng'ete buna twanyeng'ete, ntomanyete nonye omwana oiboirwe mapema, takonyara gotara lakini bono goika aranya gosuka amatuko amanye gochia gotara, bono ntobore na omoyo naintwe, ntochi kobua gochia bosio ntobe namba eyemo. Ng'a sometimes prayers mbatagete banyore nonya na amache, kwanyora ng'a sometimes mache taiyo. Kwanyora sometimes bakoruga baende entanda ekero kende bachia gochiesa, kwanyora ng'a bono nonye na efare teiyo abana bagochiera, omo ekero bakoruga babeka iga aria entanda barosire bagoyire. Bakoenda egetii konya maybe bono because of babere exhausted ase epaara konya mbakonyara gokora buya. Moroche abana abange iga abange konywa chinyesore, abange konywa amarwa ase eng'encho mbabwati direction. So the only way you can we can just tap the the talent and nurture talents is just to go house to house and we look for those youths who are able to play football, who are able to do better in athletics and who are better to do in music so that we bring them on the platform so that they are able to engage themselves with their talents so that from there.